They've created ISIS. Hillary Clinton created ISIS with Obama. Created with Obama. Malawian cameras. Guys, if you didn't subscribe, please just tap subscribe. Yeah, yes, exactly. Yeah, thank you so much. They realized that if we take away Africans from practice and move them to theory, we will be creating a labor force for ourselves. So they brought a school system which did not promote thinking but promoted remembering. Guys, thank you so much for the previous videos. Guys, I really appreciate for your support and feedback. It really encourages me to give you more information about what's happening in the world internationally. Today akula kulu nkhani nimene ndoti leroli tifuna tikambe nkhani yokhuzana ndi kodi chifukwa chani timaona kwambiri kuti uchigawenga kwambiri umadzera kuchipembedzo chimene chichi cha Chislam, kuti ndi chifukwa chani zimene zimachitika zimene zezi. Ndiye lero mukhale pomwepo tilongosolane step by step. Video ina imene napanga tilongosolana nkhani yokhuzana ndi mtendere komanso ubale wachilengedwe umene nawo anthu onse pamodzi, akhristu, majuzi, mayuda, majuzi ndi mayuda chimodzimodzi, ndi anthu amene ali ngati ma-atheist amene sakhulupirira za Mulungu, komabe tonsefe ndife ana a banja limodzi. We are one. Ndeno choyambirira ndisanapite patali, tiyambe history tichoketse patali kwambiri. Choyambirira azungu atakhala pansi, azungu amaganiza kwambiri kuposa mmene inu muganiziramo, kuposa mmene ifeyo tuganiziramo. Azungu ndi anthu ena. Choyambirira chenicheni, azungu atakhala pansi anaona kuti kunthaka ya kwawo kulibe ndithu mafuta, kulibe magolide, kulibe zonse zimene zimapezeka ku Africa kuno, komanso zimene zimapezeka ma continent ya Asia, ngati mafuta zimene anaona kuti kulibe. Anapanga maplan. Neno maplan ake ndi utani chimene anapanga iwaja tikudziwa kale. Anatenga maiko kwa America, mati America anthu amona ngati ndi dziko limodzi. America si dziko limodzi. Mu America muli maiko, muli ma states, muli maiko imene ndi continent. Muli maiko okwana 54. Maiko okwana 54 anaphatikizana. Kuphatikizana ndi kusankhana president mmodzi kuti iwo akhale powerful. That's why amazitsa kuti ma superpower. Anthu ambiri sadziwa zimenezo. Anyway, continent kwa Africa kunoku, Africa ndi continent. Mu Africa muli maiko okwana 54. Kwa America muli maiko okwana 50. Komano kwa Africa muli maiko okwana 54 mu Africa mo. Ndeti kamata Africa tunaweza kuona kuti Zimbabwe, Malawi, Zambia, Tanzania, Rwanda, Egypt, Libya, ngakhale kuti kuli ma-Arabs umene komano ali mu Africa. Amene ajawo se ajawo tili nawo mu continent imodzi. Ndeto sefe tadaphatikizane nzotheka tikuzophatikizana to sefe kukhala chidziko chimodzi. Kumachoka kuno kupita ku Egypt, kupita ku Zambia, kupita kaya kuti popanda passport. Nakasindi dziko limodzi. Ndalama yathu kukhala imodzi. Nzima anapanga ku America. Ndalama wawo imodzi. Amango kwela basi ndege. Apita uku. Mmene mujamo ma states mujanango kama magavana okha basi. So zoti ngati kunoku kuzonga ngati achakwelacha ungokhala ngati governor achabe. Ku Zambia yako ndani choncho komosiri president ayi. Angokhala ngati maso ndithu ngati wina wake mayor ungoyang'anira kumene koko basi. Komosiri president ngosankha mmodzi. Ndeno ma Americans anthu azungu amene wawa atangopanga zimene zizi sanafunenso kuti wina aso apangeso. Ma continent tili nawo almost 7 pa dziko lonse lapansi. Kuli ku Asia uku, kuli Europe, kwese kuti kuli maiko. Komano ma Africa zefe titiyesere kuti tikhale limodzi kuti ife tipange zimene apangazo
kuti ndrama tikhale imodzi kuti ichi chonse tizipanga pajonzepa tikhozomangopita koma atangoona zimene zala awawa amene strategy iyi njira iyi kuti tikangopanga wina akangopanga ndoti ife atipitirira why pali zifukwa zake ndikuuza zifukwa zake anyway pali akulu awa mama Gaddafi amenanso anthu tikuwadziwa amene chimodzimodzi zifukwa zimene anaphedwera nkhani yake amapanga push agenda imeneyi yomati tipange one Africa kuti Africa ikhale imodzi imene anapangira ma-Americans muja koma Americans salola chifukwa chani chifukwa tikangopanga zimene zazo ndoti wachasangakwanisa kuti panga control tinakamba kaye kuti anatidula kuti pagawagawa kuti apa ndi anyway munawapangira ndi atakhala pasi ndi usuperpower wawo mmene amanena kuti ife ndi masuperpower anapita maiko osiyanasiyana ma-Americans anapita makontinenti osiyanasiyana maiko osiyanasiyana kukawauza anthu aja kuona kuti ifeyo muzitipasa ma natural resources anu ifeyo muzitipasa ma natural resources anu tizikupangirani zinthu choyambira anabwera kwa Africa choyambira chimenecho anabwera kwa Africa ifeyo muzitipasa manacho ngati golideyo ngati machani muzitipasa ife tizitenga then tikatenga tizipita tizikakupangirani zinthu tikakupangirani zinthu tizakubweretserani choyambira chimenecho ndi chifukwa chakugona kwa ma-Africans payambapo tinangovomera moreoverso tinazoti tapangidwa colonized chilichonse chimene chichayiwo kumachipembedza abasi chikhalidwe zovala zicha chilichonse chiyankhulo timachipembedza chachizungutuchi chazungutuchi ndifoti timapanga zimene zinthu nditinakhala ngati setinavuta kwambiri tinangowavomereza kuti basi ifeyo makuti ndi chimene anapangira chawo amatenga ma natural resources kaya mafuta kaya golide chani zonse amangozitenga kunoku maolere kumapita nazo ndikumakapanga zimene angapangezo kumapanga nazo billions pamene ifeyo nkumakhalabe osauka why ndi chimene anapanga ndicho ifeyo knowledge imene anatipasa knowledge yoti tizingoloweza zinthu tizingoloweza nkumakumbukira osati imene mati theory koma osati mu practical kupanga zinthu hayi that's why mupeza kuona kuti mu Africa muno kuti yangana school imene amaphunzitsa anthu okhoza mafoni upeza kulibe school imene amaphunzitsa anthu okhoza mwina njinga ya moto kuyiyambira payambirira upeza kulibe school imene amaphunzitsa kukhoza kwa ndege upeza kulibe koma knowledge imene yoyo maphunziro amene kulibe alipo nanga iwo amaphunzira bwa maphunziro amene kuno sangatipasa chifukwa akatipasa maphunziro amenewo nditauza kuti akuluakulu basi kandu athu musatenge siyani tufati tigwisa chero tokha koma ife tizoona ngati zinthu zimene apanga ziyazo nzoti sizapadziko sola pasi tizizoona ngati ndi zinthu zina zake zoti ndege foni kukhoza ifeyo amangotipasa knowledge kuti zikonongeka mkhoza ka foni ikonongeka mkhoza ka njinga ka galimoto koma no galimoto ulabwese knowledge ya galimoto akuluakulu sikulu iyi aliyese azikwanisa kukhoza galimoto mukafuna kukhoza galimoto basi malamu kuzokhoza galimoto yanu knowledge imene kulibe ndipo pakapezeka wina wake kuti ali ndi nzeru kwambiri wamba kukhoza mwina tizinthu tinatake toti todabwitsa madziwa wina ukhoza kandege akuti ukukhoza chani azonga chomwe nguchangu amamutenga munthucha khanga kuti apita akamuthandiza akampasa knowledge ambiri apita akamupha nzeru apita mene kuchako abwirako basi amangokhala nchani chimene apeka ku society yake palibe amakhala angobwera angompanga fix yeyo basi kuti zake ziyende basi mina amakhala kuti yake zake ziyende komano yeye uchayo asakhaleso ndi maganizo kuti mina ake apange zina zake so hayi ndi munthu akangopanga kena kaka kuti azungu kuti wina wakwazindikira amantenga ndife limanyalira antenga azungu ndwanziro kwambiri anakhoza chakuti kumakhala kuti awutipanga watch akuti angana kwambiri chifukwa knowledge imene akangopamba phunzitsa nzake yoje setizafunaso ndi ku Africa ndikutiko zimene anatipanga ife ma Africans ife ndi zimene zozo ndi guys
ife ndege tikhoza from the scratch kwambe apoyambirira tikhoza koma knowledge yake sangatipatse gani moto tikhoza from the scratch ena ndithu anayamba kakamilabe ku Nigeria ena amakakamilabe koma sukulu kuli masukulu oyayi mafoni knowledge imene seyo natibisira cholenga azibwera kuno kwazingotenga zinthu za azipita nazo azakhoza omwe azibweresa kuno azatigulisa modula point ndimene chabwino nde zimene ku Africa kuno sana kuvutika nako that's why kuvutika kusaka kumangopitirirabe chifukwa cha nkhaneke imene chabwino atanyamuka sopano amwe ajawo nde ene utingoti zimatheka amatenga chicho samatenga chimene afunacho mapita nacho chabwino ife mango khalabe sakukabe basi misala ndosazindikira ife mangoloweza basi what is agriculture chanchani basi ife tizingovutika nezinthu panene wachapera ku practical kumakapanga zinthu sopano chabwino maphunziro even example yomaliza ndipake maphunziro even awu doctor omwewa ukokakati madoctor yamakhala waitenga nthenda ijayo wayikapa nkwipiza mankhwala ake kwipiza mankhwala ati palibe tenga chikusakasakaniza nkuyesera mwa amati guinea pigs mwambira kuyesera mmene munjamuti agwira ntchito mankhwala aja basi kenako akatengaso mankhwala aja basi kenako kwayika pa testi basi zatheka pamene doctor wakunoko kumalayo kuno karuyo waphunzira doctor waphunzira chimampanga chake amampanga aziloweza munthu akadula mutu mpasa aspirin akadula mutu mpasa panado akadula makuti mpasa makuti komano deep yeniyeni sampatsa deep yeniyeni ya mphunziro samupatsa that's why corona itabwera maiko ena namba tulsa yani mankhwala ake komalawi pamatulsa mankhwala realized that if we take away Africans from practice and move them to theory, we will be creating a labor force for ourselves. So they brought a school system which did not promote thinking but promoted remembering. Say that again. They brought a school system which did not promote thinking but promoted remembering for the sake of creating good employees who don't think but can remember. Okay? Right. So they brought a school system where you learnt useless things. Homo habilis. Who was Shaka's mother? What is the longest river in Africa? Yeah. Tell me, what is the use of that rubbish? Okay? So you went into school and you were studying how many times Muslims pray per day. Yep. You wake up at night to study how many times Muslims pray per day. So you memorize photosynthesis. You memorize how many teeth a dog has. You memorize everything. And at the end of the day, what did they produce? They produced someone who was a container of useless knowledge. A container of useless knowledge. Right. That is why today we have doctors, we have been independent for 55 years. Have you heard that there are vaccines being made by Zambian doctors? So you walk out of medical school as someone who knows when to give Panadol, how to take temperature. You are a doctor who is a Panadol distributor. And it's not your fault, the education system. Okay? You have professors in this country, in the School of Forestry at Copperbelt University. Yep. We have lived with Mukula tree since God created the world. All they know is how to label the parts of the tree. They don't know the value of the tree. Yeah. Okay? Yep. So when this mission succeeded, then they came to set up industries. And when they set up industries, who was the laborer? The graduate from the School of Remembering. Okay. Someone who would remember how to dig, where to dig. Someone who would remember how to cut a tree and how many pieces. Someone would remember. And they rewarded you with a bribe called a salary, and we became comfortable. Right. So when they come into Africa, what are they coming to do? They are coming to reap your resources, and you are a means of production. So this is what made Africa poor.